Menteri Pariwisata dan Ekonomi Kreatif Sandiaga Salahuddin Uno mengikuti rapat terbatas soal polusi udara bersama Presiden Joko Widodo hari ini. Sandiaga mengungkap Presiden Jokowi sudah batuk hampir 4 minggu akibat kualitas udara yang buruk. Hal ini disampaikan Sandiaga usai rapat terbatas bersama Presiden Jokowi di Istana Kepresidenan Jakarta. Sandi mengungkapkan berdasarkan hasil pemeriksaan dokter presiden, batuk yang dialami presiden disebabkan kontribusi udara yang kualitasnya buruk. Sandi juga menilai kondisi kualitas udara di Jakarta semakin tak sehat sehingga diperlukan langkah cepat untuk mengurangi polusi udara, baik dari sisi transportasi maupun dari sisi industri. Dari sisi pariwisata, Sandi mengatakan polusi udara dapat menyebabkan penurunan minat berwisata, terutama di wilayah Jakarta. Presiden minta dalam waktu 1 minggu, ini ada langkah konkret karena Presiden sendiri sudah batuk, katanya sudah hampir 4 minggu. Beliau belum pernah merasakan seperti ini dan kemungkinan dokter menyampaikan ada kontribusi daripada udara yang tidak sehat dan kualitasnya buruk.